Sou, an hei si mer erëm. Nach ëmmer mat dem Strider ënnerwee, dee wou, wéi der gesitt, déck gutt erschoss ass. Jongen, et geet alles, gell? Wéi kann dat sinn, dass d'Sau direkt trëfft, bal trëfft, gell? Ech hunn. Du mëss mech och direkt getroff. Wou sëtz du? Deen uewen, deen, deen do läit, deen treffen ech net, gell? Dat ass human. Jo, deen hunn ech och net getraff. Mee dee läit an dem Video. Hei uewe steet en eng Jeep. Dass du hatt mat engem Trakter vun dat hei. Jo. Putain, gell, kann net sinn. Gott, firwat gënns mer net mol eng Kéier am Liewe Gléck? Jeder ist seines eigenen Glückes Schmied. Sou, lo stellt sech eraus, ob se RPGen hunn oder net. Okay, da hanne leeft och nach een. Hanne bei deene groussen Haiser, bei deem schwaarzen Haus. Hannendrun. En ass elo eriwwergelaf op lénk, zu lénker Säit. Dir kënnt iech am Fong Deckung hannert mir sichen. Hei, et kënnt ee rop, Jeff, et kënnt ee rop. Jo, ech si grad erschoss ginn. Vum. Zwee. Da si, ech sinn erschoss gi, gell, hei uewen. Am Fong geholl. Zwee, oh, déck geil. Ah, dat hei ass ultra kack, gell, haut. Boah, ech brauch emol. Een dout. Jo, dat ass effektiv déck Ass Schäiss. dout, Ben? Nee, nee, hien huet Een dout. Ah, okay. Zweeten dout. Ben, gutt, gutt. Ah, ech sinn se elo, ech hu mech se elo nei gespawnt. Sou, ech ginn se elo oflenken. Et ass nach een do, een oder zwee. Ech lenken se e bëssen of. Kënnt bei dech gelaf. Da kann ech vläicht spawnen. Jo, ka souwisou näischt maachen. Kënnt bei dech gelaf. Spawnen. Hei kritt der eng Glace. Wie wëll nach eng Kéier? Ween hat nach net? Kënnt se bei mech gelaf? Neen, neen, ass um zréck. Kënnt elo bei dech. Kann näischt maachen. Ass nach en zweeten do. So, ass tëscht den Haiser. Oh, hannert geet méi séier wéi virdrun. Oh, ech maache mol. Oh, okay. Ja. So, freckt. Bah ja. Also, wësse mer elo, dass se RPGen hunn, ne? Äh, äh. Ech brauch erëm Respawn. Oh mäi Gott. E Moment Rou fir eise Strider, dee wou grad vun eis gaangen ass. Yay! Da mir hu bis elo, muss ech mol ganz éierlech soen, nach net vill fäerdeg bruet, he? Nee. Lech hat mer méi Chance. Ja, Todeshof ass. Ben ass och dout. Bass Ja, dout? nächsten. Dout. Ah, okay, den nächsten dout. Ah! Lo sinn ech dout. Ah. Ma Random Town spawnt mir all duerno. Ech wette mir kréien erëm J-Bucht. Oh, schwul. Nee, ech sinn net op J-Bucht. Ech sinn Ah, méi ech si op weider. Gutt, gutt, gutt. Eisen Tankfon, Béises. Geh mol hinner. Wéi oft si mer der haut scho gefreckt? Chef, gi wech, dat ass mäi Lot. Chef, Nee, du kanns der huelen. Ass besser wéi näischt, he? Dat tut schon een. Pente. Dir kënnt no, dir kënnt méi no deen do. Oh, ech hunn eng Kalib Katiba fonnt. Ass dat e Géigner? Ka sinn, ech weess et net. So, mir si rëm all beieneen, ne? A lass, direkt fort. So, dës komm ech en aneren de Chauffer, gell? Ech hu kee Bock méi. Okay. Jeff, komm lo. Ech sinn dat, ech sinn am Auto, de Ben ass uewen. Oh Ben! Berouegt iech emol, Jongen, ech muss och mol eng Waff fannen, ja? Dat brauch een net, mir kënne mat Steng Dat brauchs net méi, mir stierwe souwisou andauernd. Oh, ech hunn elo 4 Stéck gekillt hannert wou dir déck ofgeluusst sidd. Jo, ech sinn, ech si ganz mutteg mam Camion direkt an d'Duerf gefuer a gefreckt. Dat war immens mutteg. Häss de gewaart, hätt ech se all gekillt. Ausser een, deen huet de Ben gekillt. Ween hätt kéinten ahnen, dass, dass deen eng, dass deen eng RPG hätt? Tja. Sou, Girna. Jo, wou ass dat? Ah, mir ginn beschoss. Ass hannert eis mat der Pistoul. Scheiss op, fuer weider. Dat mécht net ganz vill, ëm seng Pistoul, oder? Dréi dech ëm a fuer iwwert en. Soulaang dat mech net getraff huet. Today was a bad day, ne? Oh, deen hei leeft, deen hei leeft immens lues, deen Auto. Den ass zwar net vreckt, komescherweis. Dee leeft net sou schnell wéi d'Sportsversioun. Jo, mat där ech andauernd bäiginn. Ah, ass nëmmen d'Limousine, jo, Gees stëmmt. mat allem bäi, op deng Sportsaison so net. Am, am Fong gi mer Mer all. elo gesinn, souguer mat eng, mat engem luese Panzer. Luese Panzer. Ey, wann ech géif keng Kritik u mir hei. Dach. Ah, mir hunn se all gegäert. Ah, deng Maulschwuchtel do. Ëmmer Gas sein, datt een näischt héiert. Ja, dat leeft net. So gedëlleg dech. Gedëlleg dech. Tom, halt deng Maul. Wéi de Jeff, gell. Bass mer mäi Liewe laang schon op de Sak gaang. Du mir och. Mécht dech awer mega lieb. Ui, oh, wéi léif. Boah Jeff, also däin Auto deen spawnt bei mir vun enger Säit zur anerer, gell? Ass dick witzeg. Ass jo frou, ne? Oh, en Auto, neien Auto, oh, en neien Auto. Wou gesäis du en neien Auto? Näischt, Tom. Kuck elo einfach d'Strooss an dann méchs de sou wéi wann s de géifs fueren. Putain Jeff, du wäerts jo haut e Stéck viru kommen hei. Mat der Leef net méi schnell, ech hunn en Turbo dra, gell? Steet dënn net meng Jeep, nee? Dat hei, nee, dat ass. Nee, meng Jeep, op déi et dënne steet. Bon, mir gi rëm vun der falscher Säit dorunner, gell? Jo. Fuer mol hei eriwwer. Dass mer se mol vun hanne kënnen huelen. Fuer op dee Bierg, dee wou iwwerhalb vum Ganz do ass. Jo, Moment, maan ech. Oh, Jeff, wann ech géif, mar lues hei. Wéi eng, huel, huel d'First Person Ansicht. Nee, ech Steierrad. Ah, ah. Njung. Ich hoffe, ich mache Wien huet elo sou getut? Nee. Nee. Ech hat den Tut, nee. Ich hab das Gefühl, der geht elo guer net méi. Boah, soll mer net einfach ze Fouss nei goen elo? Fuer nach sou wäit wéi et geet, well du bass hei erëm schéin am Sand ënnerwee. Wéi ass. Vollem Nougat derduerch, da geet dat och mam Dee ganze Bierg ass dach kee Sand, oder wéi? Doch, hei. Sandbierg. Wéi krass, wéi schäiss ass dat dann? Gell. Boah, muss de kucken, dass mer duerno déi ganz do ageholl kréien, gell? Jo. Ech géif soen, mir probéiere lo hei riets op de Bierg erop. Well soss si mer ze no mam Auto. Mee ech hunn nëmmen eng PDW, gell? Jo, ech hunn eng 556. Hm, ech mengen, 't ass eriwwer. Mat 4 km/h. Dat, dat packe mer, dat do packe mer doudsécher. Jo, ech man dat och. Sou Jongen, elo uschläichen des Todes, gell? Mee si mierken, dass mer kommen. Jo, mir mussen ausserhalb vun deem Radar do bleiwen a vun do aus schéissen. Am beschten, am beschte wäert, wa mer géifen vun 3 Säite gläichzäiteg kommen. Komm mir lafen elo mol erop an dann dohinner. Gruppensex im Altersheim, da sagt keine Oma Ech nein. probéiere mer ze eng Kéier. Sou, vun hei misst mer elo gudden Ausbléck hunn. Do gëtt scho geschoss. Ma jo. Ass awer lénks vun eis. Oh, ech kann et net dividéieren, ech sinn op dem engem Ouer bal Sou, da. et sinn nach 253 Meter bis bei den, bis bei d'Zon wou mer erkannt ginn. Ech markéiere mer dat och mol. Ass dat déi rout Zon? Jo, rout Zon. Okay. A lass, Junge. Mee Ech ech. soe mir lafe bësse riets hei vum Bierg, Jo. datt mer vun der rietser Säit kënnen ugräifen. Okay. Well do hat ech virdrun och eng gutt Plaz. Mee d'Saach ass déi, d'Haus muss fräi sinn, datt mer kënnen direkt an déi Richtung lafen. D'Saach ass déi, ech bräicht eng Distanzwaff, mee ech hunn nëmme sou eng kack PDW. Ech hunn eng 556. Ech hunn eng Katibar. Ah, Jeff, du weess all Mënsch wat mer schwätzen. Ma jo. Sou, nach 60 Meter, Jongen. Oh, eng 5,556 misst et sinn. Wësst der wat, ech spillen einfach fir Iech, nee? Wéi s de wëlls. Ech probéiere mech einfach iergendwou an d'Hecken ze leeën, datt ech drop gesinn. Wisou setz de dech erëm hannert mech? Okay. Ech? Oh, do leeft een. Ech hu schonn ee lafe gesinn do. Zwee. Der zwee. Dee leeft grad eriwwer. Dat ass erëm ee mat engem schwaarzen Déngen un. Ja, dat ass deen, dee mech virdrun erschoss huet. Sou, nach 18 Meter. Ech gi bis op 10 Meter un d'Zon erun. Jo, pass just op, dass de net grad erschoss gëss. Okay. Se lafen erëm zeréck. Also, ech gesinn keen. Dach, et steet een beim, beim Shop, hannert dem Shop. Gesitt der deen? Nee. Déi war elo grad nach do. Ech gesinn net direkt drop am Moment. Mir misste bis bei déi Kierch do kommen. Dat klengt Kierchenhaus do. E leeft lo zur Säit bei de Camion. Ech sinn ënnen am Okay, Lach. warning, enemy players hunn ech. Ah, bass rëm eragelaf. Ech si bei engem Bam, bei e Bam gelaf, wou ech méi no gesinn. Ja. Boah, leeft rëm an Domadder d'Base. sëtz du, an domadder sëtz du voll an der Zone dran. Ech sinn och elo dran. Ja. Boah, ech probéiere vu riets. Oh, ech gi schon ugeschoss, dat kann jo net sinn. Geh schon, geh an Deckung. Wou checken se dat, gell? Dat kann jo net sinn. Well d'Leit ëmmer do uewe leien. Dowéinst. Ja. Oh, ech sinn ënnen am Lach. Nieft dem Ganzer. Do steet e Boot. Ja, hei ass grad een am Boot. Geet zwar ëm, nee. Ech gesinn en net. Ech hunn awer de Motor vum Boot héieren. Pass op, déi schéissen. Ech sinn lo bei der, Ben. Ech hunn en net. Wie schéisst do? Keng Ahnung, ass dick no bei mir. Schéissen uewen raus. Wow. Hannert eis gëtt geschoss. Ah, dout, sinn dout. Pass op, da fort. Ech gesinn. Hannert eis, direkt hannert eis. The fuck. Ech sinn ënnen am Waasser. Waasser. Ja. Soll ech nei spawnen oder? Ech weess net, ech kucke fir ze ze kréien. Ech héieren do een trëppelen hannert mer. Putain, keng Ahnung wou déi sinn. Nee Mann! Scho rëm freckt Mann! Von Nora! Mann. Oh, ass one Joe, nein. Pass op, Tom, hien ass iergendwou Ech sinn, ënnerwee. ech si bei dir, ech sinn niewent Ja, dir. ja, ech héieren seng Schrëtt. Ja, ech sinn dat. Si sinn zu Nee, vill, op si der sinn anerer zu vill Säit. méi, gell. Op der anerer Säit, wou? Op der anerer Säit, wou s du trëppels, héieren ech seng Schrëtt. Ech héieren se och. Putain, Jeff, wéi blätteren bei dir do ronderëm? Mein Papp. Gott am Himmel, dat héiert jo bis heihinner. Girna Hien ass ass méi schnell nogelaf. Ech sinn am Gaang hei ronderëm ze lafen. Nee, hien, net du. Mee du héiers mech dach och hei ronderëm lafen. Jo, mee soen hien. Putain. Lo schéisst en. Ech héieren dat och, mee ech weess net vu wou se schéisst, gell. Ech gi déck nervös, gell. Weess de wat? Ech huelen op d'Boot an ech verpisse mech. Ok, ech spawnen nei. Oh, ok, esou vill dozou. Voilà. Oh Also, dat mein mat Girna vergiesse mer mol. Oh mäi Gott, gell, dat do kann jo net sinn. Lo gi mer eis selwer iergendwou verschanzen. Oh Gott am Himmel. Gell, he? Boah, ech sinn an der J-Bucht, jo. Boah, net schon am J-Bucht, gell. Doch. Boah, ech géing soen, mir halen hei op mat ophuelen, gell, well besser kann et haut wierklech net méi ginn. Ja, dat ass schlecht. An da probéiere mer eng aner Kéier eng opzehuelen, wann eng Kéier besser leeft. Hä? Bis dann a Merci fir d'Nokucken, hä, och wann et net esou mega interessant elo war. Mee awer, et muss een och eng Kéier déi schlecht Säite vum Liewe weisen. Da soen ech Iech Merci. Bis eng aner Kéier. Ciao. Salut.